näh, et ta võlub lihtsalt kõik ära, tal ei maski ei ole vaja, ta on nii ilus. Aga ta läheb ja katsub tööjärge, ta katsub oskusi, ta katsub kõike, mida on pereratas teinud. Mina ka tulen tema põllesabas ja tulen vajalikul hetkel välja, korja kokku kõik kannid, siia mahub palju, ei pea üks siin urgas seisma ja siia kõik kundid. Panen pärast pähe, sest mütsi alt keegi ju ei otsi. Ja lähme teile. Ja kahe nädala pärast uuesti. Siis on kas teie kanad munevad? Kas teie kanad munevad? Kanad munele ja tütred meil. Kas teie lapsed munevad? Kas ei karda taadi hirmu? Kui ei karda taadi hirmu? Kui ei karda taadi hirmu? Karku Kadri kurja vitsa! Õnne ja tervist, seda oleb vaja. Ja õnne ja tervist teile on nüüd nii palju, et teie magus ja oma vara maija ära, siis palun, puetage meilegi midagi kaasa, et kahe nädala pärast Kadri sentidele eelnevalt anda, et neil oleks jõudu minna. Nii et, mis teil on? Oi, meil on terve poti täis. Mis teil on? Aga kui teil on nasi, kui teil on mind. Kui ta on ikka jama, ikka see ambaraha on ikka lapsele ka vaja. Ei pane kui kamaluga teas. Loomulikult siit oskus tuleb kõik, mida ta on. Me ju vaidusime. Tahtis sa ka minna. Me täname ja külvame teile palju loomingulist. Marja ja Villa õnne. Õnni ja ette. Ilased mõtted. Näed Martikese ja Kadrikese, tulge järgmine aasta jälle. Meste peale Kadri ja Marti tulema. Tuleme juba selle aasta. Jõulud. Kõrval. Aitäh. Meil on siin Kadri ema. Ja siis ma ise ennast selle peegest ei ole, aga ma arvan, et ma olen Kadri. Ja ma võtsin pilli ka kätte ja mul on keeled ka lausa kaasas. Kui keeled lähevad kandel põruks, siis ma saan kohe ära vahetada. Ma ei tea, mis kui minema. Ja mis me teeme? Mängime pilli, me tantsime, tantsutame rahvast, jagame õnne ilusti kõigile nagu ikka.